Yathatha yanika uEfa uAdam ufika sekukho lomphuthu yamazinyo ugenywa elapile wathawubona uAdam wathi uEfa yidla kuba nam sendidlile wathi uAdam ngenxa yothanda uEfa isithandwa sakhe akabuza nto wakhe kanti kukuzawuqhawuka konxibelelano phakathi kwabo noThixo njalo wayazi uThixo loo nto waboniwe emyezweni weza njengesiqhelo esempepeni yasemini xa efika esima kulaa ndawo ekhwaza uAdam njengesiqhelo uAdam usabela kuxele namhlanje wathi uThixo udlile yena womthi ebelithe zenza wathi uAdam mfazi kuye phambi kwethu sesisathukusesithathu esidileyo waze ke ngoku uThixo wabanika izibetho bobathathu inyoka uEfa noAdam kuhamba ezo mpawu sabonakala namhlanje yayinto yanini leyo yakudala kakhulu enye yayo yilisidibanise apha ngoba uthe xa inika isigwebo apha umnikazi wokunikwa ithetho yasemyezweni kuAdam wathi jonga wena ngoba ukuphulaphuleni izwi lomkakho namhlanje uqalekisiwe umhlaba ngenxa yakho uyakutswela imithanameva nenkunzane yaye wena uyawudla ukubila kwebuzi lakho ude ubuyele emhlabeni ngoba uluthuli wathathathwa ethulini injalo waqala weqhungu uAdam akazange wenziwe ngomhlaba umhlaba ebesenza bhetere kuwo ebesenza bhetere apha emhlabeni uAdam bantwana bathandeyo lilizwi likaThixo ngoku ke sisajambalaza phantsi kwezo zibetho akho mntu ukwazi ukukhululeka
kuzo ezo zinto. Injalo. Kodwa xa uthe wasondela apha elitheni ungakhululeka elitheni. Ungakhululeka xa unosondela apha elitheni. Bantwana basekhaya, into abangela uba le nto ndiyilande ngolu hlobo ndiyilanda ngayo, ndifuna yazi into yokubana indala into yokuyisa kukaThixo imithetho kwizinto ezingamene naye. Kwesa sahluko sesine, ngoba zange bade bafamos kwisahluko sesithathu kule ncwadi yeGenesis, kodwa kwisahluko sesine yavakala yabonakala laa nto ibithethwe nguThixo, ngoba izawuthi incwadini emveni koko babegxothwe emyezweni uAdam noEva baliswa ngabantwana ababini uKayini noAbheli. Bashiselana ke ngemisebenzi phambi koThixo, kodwa uThixo wawamkela okaKhayini umsebenzi. Kwaku besendle wamkelo kaBheli besendle yamkhathaza le nto uKhayini abo babili. Ngivumke. Inhliziyo yazala ingqumbo. Kwafika okakufa enhliziyweni ba makakwenze ithi incwadi uKhayini wawuthi qwaka uAbheli wambulala. Kwangona lathi bithethwe nguThixo uAdam ngobana uzawudla ukudla kokubila adabele emhlabeni, kwangona ibonakalayo apha kwaBheli. Ndicinga ugwexa kwakhe ayibuso xa uThixo ebuza umnina wam uthi ndingumgcini womnina wam yini na wathi uThixo jonga igazi lomnina wakho liyakhala limi phambi kwakho, ngoku wena lawula isono esi usenzileyo. sibothumeni ilizwi likaThixo khanike indumisa ndizotyhila indaba. Singama sebalomdiliya, singama sebalomdiliya, singama sebalomdiliya, yabekaniso, singama sebalomdiliya, singama sebalomdiliya, umzimba uyala kambe lokwami ishushu ngathi izaqaphuka, kodwa lizuyeka okuphela lizuyeka andithunywe loo nto. Kambana ndifuna uthetha kakhulu ngoku kweentsuku, ngoba idethi yam yokugqibela bendiye ngayo esibhedlele kulo nyaka kuphele ngoDisemba, nge-12 kaDisemba, oogqirha bandivale ekuthetheni nasekushumayeleni nasekuculeni. uva ngabantu Ndithi kulo gqirha ke ngoku bomlungu inzima le undihluthe nokushumayela. Nditsho kuye uthi tata ngenxa yempilo yakho ndamyeka ke, kodwa ndaqonda into leyo ndizungayenzi. Ngelo xesha andikwazi uthetha ncam, ilizwi lifile. Sekumane uthetha laa nkosikazi
ithi umvile ugqirha hayi ndimve kakuhle kodwa ke into endizazuyenza nayithetha abanawuthi abantu besifa behobolozela bethetha ubusuku nemini ndiyeke nindityhililiswe incwadi incwadi yase-Efesi abase-Efesi ngesahluko sesine Yeah, chapter 16, 14. ndizafunda kwincwadi yabase-Efese ngesahluko sesine No, 14. incinci kakhulu le ndawo ndizayifunda ndifuna ufunda laa vesi yesihlanu kumazwi athi inye inkosi Oh, when you call. lunye ukholo liyekile kulaa ndawo inye inkosi lunye ukholo So, send us a baptism. nje. ekuzeni kwalamlibo bendiqale ngawo ubuqandatha phezu kokholo naphezu kobunye benkosi mna nditsho nangoku uAdam noEva selebonile kodwa yahlala inkosi inye lahlala ukholo lulunye Oh! Lunye ukholo. kodwa nandisiza nani ngenxa yesono esahlayo emnyezweni sase sajobha umhlaba wonke uThixo wazisola kube mdalile umntu kwesesahluko sesithandathu kwincwadi eGenesis Mcima. wathi umntu zamcima ngabikho Ngabikho. kwenziwe kukudala kwehle into uThixo ebengayilindelanga kodwa wacinga enguye nesithuna sezulu okokubana mandingamcima umntu Away. nacebethe uzamcima nje umntu kwisahluko sesithathu kwincwadi kaJohana umvangeli ngelizwi lesingaphi le-16 Away. Vengeance. ngokuba wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi ude wancama unyana wakhe kuphela komzele ukuze bonke abakholwa kuye bangatshabalali koko abenobomu obungaphakade yathi ndawo ngoba uThixo akamthumanga unyana wakhe ukuze ihlabathi litshabalale ngaye umthume baze lisindiswe ngaye. Oh! Bawisa. Oh! Kambana ke baninji abantu mveleli endandibeva nako ndandingekasondeli apha enkosini kuthiwa uThixo waba nombuzo othi xa bona konakele emhlabeni zawuthuma bani kuthiwa zaqubuthi iserafi zajonga ezantsi wazivolontiya uyesu wathi thuma mna ke esiza kuloo manyukunyezi naloo masikizo omhlaba akhoyo ngoku uzawusebenza umsebenzi kaThixo. Yes. Usami phezu kona khona phezu kwala nkosi inye kodwa ufika sekukho indoda emhlakuleleyo umsebenzi. Oh! Uqale ngozalwa Yesu Kristu sakhona incwadi kaMateyu. Ewe. Izazi zithathu eMpumalanga. Sinamase ezwathethayo ba kuphina lo uzelwe eJerusalem. Ngoba sibone inkwenkwezi yakhe isithethu eMpumalanga ngoku ke size apha size kumnqula. Somnqula.
azothuluka ngesahluko sokuqala 2:6 incwadi kaLuka leyo safika isithunywa esinguGabriyeli kuMariya sathi kuye vuya wena ubabalweyo inkosi nawe namhla uThixo ukuvelele uzawumitha uzale umntwana uzumbize ngegama elinguYesu ithi incwadi kaLuka esisithunywa safika kuMariya ngenyanga yesithandathu yesithandathu siBhayibheli safika ngenyanga yesithandathu inyanga yesithandathu ke ngokwesicwangciso sikaThixo ngoba kaloku bethe lunyukholo uThixo zonke into zakhe uzenze phezu kokholo naphezu bana eyinkosi inyanga yesithandathu ngokucwangcisa kwaThixo nguSeptemba ngoba inyanga uThixo kuye eyokuqala nguApril yilaa nyanga wathi nguNisan okanye uAbib wathi kumaSrayeli ngayo ezenze iPasika ngayo lawutshona ilanga into zikaThixo zithe ngqo azithandabuzeki so asithunywa sifike kuMariya ngoSeptemba samxelela zindaba sagqitha mntakatyana sathi noElizabeth ozalana nawe yena senenyanga olrate ezintandathu ekhulelwe umama kaYohane uMbhaptizi ithi incwadi wathi uva uMariya nanto mntakathole wehla wabheka kwaElizabeth wafika ekhulelwe ithi incwadi wahlala uMariya inyanga ngathi zantathu eyawujonga udadewabo kodwa nantsi into efana uthe xa efika uMariya bekhawulana noElizabeth bashukuma usana lusesibelekweni wakhomenta Elizabeth angaxelelwe nto yena sesithunywa malunga noMariya wathi kunganina inkosazana ethwele inkosi yam ithi yandibulisa lushukumo usana emveni kwezanyanga ntathu ba emkile kwaElizabeth izawuthi incwadi wabeleka uElizabeth wazala uYohane lo uMbhaptizi kuthiwa yahlangana yonke ifamily nesixeko saza kwaElizabeth ngoku kuzodongwa umntana kwathiwa awubona kwathiwa makathiwe igama kwabhula kuselwa banisekagadwa Zakariya uZakariya ngela xesha kaboni ngamehlo akeva ngendlebe aba bazithethela bodwa uthetha ngezandla nabantu abakathethi naye ngokukonyulwa igama abanye bathi makabe kuzibanibani omnye abe nguZakariya yathi indlu hayi khanime ngesibuza apha kuye ithi incwadi wabiza into yokubhala uZakariya waze wabhala igama elithi lo igama lakhe mayibe nguYohane emveni koko mveleli awugqibo ukutsha kuthi mntakathole zakhuleka indlebe zikaYohane abona amehlo lunye ukholo iyinkosi ndithi ke ngoku le nkosi inguYesu Kristu ifika seyenzele umsebenzi yilaa ndoda yayizametanyi kuyo inguYohane njani ngesahluko sokuqala Makamati no kuYohane verse 29 uYohane ubona inkosi isiza phansi uhamba negrokogro nabantu Yohane ayibona inkosi wema
weqhonene wathi ebantwini nantso imvana kaThixo ethwala isusa sonke isono sehlabathi. Uthi nguye lo mna bendithetha ngaye ndisithi emveni kwam ukhona ozayo nam onamandla. Njengoba mna ndinibhabhatisa ngamanzi nje, yena uzanibhabhatisa ngomlilo. Uthi ke ngoku indawo igqibayo uJohane bendingayazi inalento yenziwa mandibhabhatise ngamanzi. Uthi kodwa ndathi mhle ndabona umile umoya umile kwehobe usithe emazulwini wahlala phezu kwentloko yakhe. Uthi ndangqingwa nguye lo ndithuleyo. Ebewubone nini bazalwane uYohane lo moya? Ebewubone nini? Ngoba kufuneka nguleke nje ukholo kanti olukholo lazi baluninjani. Ebewubone nini? Kwisahluko sesithathu ncwadi kaMateyu umvangeli maqala kavesi 13 isihla uYohane kuYesu Kristu ufika phaya uJohane esemnathini eJordani ebhabhatisa abantu ukuze siqolele isono. Incwadi uYesu wama emveni kokugqibela umntu omhlophe elinde naye ukwenziwa isidalwa esitsha kuJohane. Kodwa xa ifika kuye unyana kaZekariya wema waphumla uJohane. Kodwa unombuzo othi uza kumna wena bawubhabhatiswe ndim. Wathi uYesu Kristu kunjalo Johane. Wathi uJohane njengongafana nachumise nomtyalo wembatata zakho ungathina uza kum. Ngathi lizwi elinamandla vuma okwakaloku nje Johane ukuze thina sobabini sizalise bonke ulungisa. Ithi incwadi behla bobabini bangena kulaa mlambo. Uzavanga istatement sithi wabhabhatiswa kwa oko uYesu. Abhabhatizwe ayephuma emanzini babhathizwa nguJohane. Xa ephuma emanzini kuthiwa izulu landikubungqina larhazukakabizuzo kwaze kwaphuma ezulwini umoya omile kwehobe wavula umlomo wathi umoya lo kunyana wam oyintanda ikholisiwe nguye. Ngubani utshoyo? nguThixo. Into abangeba ayipasise nanto uThixo yidibane uYesu Kristu noJohane benze ukholo. Bathabathe emlonyeni wenkosi ngoba indawo ithi lunye ukholo ikwanye nenkosi. Inkosi ke mvelele soze zijikele into eyithethileyo. I think soze ijikele into eyicwangcisileyo. Into zayo zonke zagqitha ucwangciswa ziyapasiswa. Ayikwazi. Ngoku thina simindawoni kule nto. Simindawoni thina kule nto. Indawo esimi kuyo inye nathi sizisondezile apha enkosini. Sazenza nathi ukubana sibizwe ngokubana singabantu abayingqinelayo inkosi. Athi xa thetha lo umpostile uJohane kulento yokuqala ngesahluko sithathu. Bona uthando olungakanana basenzele lona uyise. Olokubana masibizwe ngokubana singabantwana bakaThixo. Yathi indawo kodwa ke awukabonakali into ezabayo kodwa uzathi xa the wabonakala thina sifane naye. Mandiyilungisela ndawo. Mandiyilungisela ndawo ofana naye. Mandiyilungise. Khange kuthethwa ngokufana naye ngentsobi yobuso. Awuthethwa ngentsobi yokufana kobuso. Ngoba umntana uyakwazi ufaniswa nodophakathi ongasekhoyo. Umcimbi umntana uyafana nokwala lo mntana. Yaqonda? Elo xesha indoda ibisayihlozinga ingayazi uba ewe inkosikazi yeyayo. Kodwa ithi awujonga esi siphile banaso mntana yakhona into siyirhokrelayo. Kodwa nekodwa bawo bafika umcimbi bawubotya lulunge iphuma endlini
nokho inhliziyo seyingasagungquzi. Lithi ke uthi uJohane uzawuthi uyathi uKristu nathi wabonakala sonke thina bantu basibize ngaye sifane yintoni le sizawufana ngayo noKristu. Ucimbu lapho ke tata. Safana ngantoni naye? Ucimbu lapho. Ayonto yasebusweni. Sizenzo nokholo. Into esafana ngaye nayo sizenzo nokholo. Kafuthi konko wonke Nali Paul ingqinelwa nguThixo. Ewe. Nalukholo lungqinelwa nguThixo. Eveni kuyesu ephumile emanzini. Yes. Lo ngoba uThixo uthe umuntu uzathi kuzabe sisidalwa kuye Thixo makahambe ayozalwa ngokutshe emlanjeni. Ayitshintshi lo. Hayi change that. Imile. Ngoba kungavela abantu abamhlophe umlambo bawususe kuba besithi unezilo ezingozi eziphansi kwamanzi. Kodwa uThixo ayitshintshi lonto. Imile tata. Imile. Ayitshintshi fashion uThixo. Inkulu lento bamhlophe ngoba uyeseyo baptize emlanjeni. Sendithi njengomfelwa nguye mina ndingavumi uyobhaptiza emlanjeni. Shini. Ngoku olikholo leliphi inkosi ndihamba kulo ngoku. Uhamba nabantu. Leliphi inkosi olikholo. Ngoba uYesu Kristu wazidina enguThixo wongena emlanjeni. Yile nto kujwane vuma kaloku nje. Usasekulungisa. Swabini ubhabhatizo lunobulungisa. Ewe. Ye reception ngena uThixo le. Ndifuna ukuxela kakuhle. Ndifuna ukuxela kakuhle. Uba ngaba na unefoni. Ayinayo idatha. Soze ukwazi undiwhatsappela noba sondikhumbulanga kanani. Alala. Unefoni awunadatha i-airtime igcwele ithe qhu kuyo leye 120 but ingxaki network ayikho. Soze ukwazi undifumana noba ufuna undixelela eziphila indaba ngoba kho network. Ayibikho tata. Ubhabhatizo bantu bakaThixo yi-network between komntu noThixo. Noma ungathetha ngoThixo kodwa uthetha ngaye ungena network xa ungazelwanga ngamanzi nangumoya. Ewe. Injalo tata. Injalo. Injalo ngqo.
wayezikhamlela ntoni xa kanti le nto funeka iye kwesithubeni Hey, sasintoni sizathu bazikhamle kangaka kungoba yena wangayazi wamanzane ezilo zinobungozi yabaleka izinto. Sozumsoli kahle. bathandekayo kuyanyanzeleka ngoku izibhalo sizijonge kakuhle Injalo. sizijonge kakuhle Asinobomi ngazo. sizohamba ngazo ngendlela efanelekileyo Injalo. ngoko ke tishara endandiyithanda phaa kuthi kwela lasesada utishara uqhaya urhadele utishara uqhaya ebengafuni mveleli abone isiphumo sakho sesam ekugqibeleni sisihle uzawuthi khandiqalele uzawufika njani apha kwesi siphumo Injalo. iformula ke Ewe. ngayo kuba ngabana ayidibani neziphumo kulapho akubetha khona kodwa uze neformula yangqinelana neziphumo athi ndiyakubona kubhidakele khona awuqale phantsi apha ndithetha ngeformula kaThixo Oh. Upapa thetha ngeformula kaThixo kuzawunyanzeleka wonke umntu othi uyakholwa kuye uThixo ahambe ngale formula Yes. uba uyafuna ubonana noThixo ekugqibeleni Injalo. bathandekayo ndithi ndiyavuya kuba nanti bithethwe kugqirha ayikanseki nangoku sakubhobho phakathi kwabantu Ayizikwenzeka. ndiyavuya kuthi kapha uPawuli lencwadi yaseEfese inye inkosi lunye ukholo Oh. lama kule ndawo lama bendinowugqitha kodwa ungenzeka kwasendigqithile ngenzeka sendigqithile ngothetha oku bantwana bathandeyo lilizwi likaThixo le nkosi yabuchaza bawuthole kubafundi bayo kokuba nizawufa bakhathazeke entliziyweni wathi uKristu awabona bakhathazekile wathi jonga nabo salukhathazeka emveni kwentsuku entathu ndifile ndakhala ingqondo nivuke nina hambani umndeni uzawulandelana le nto hambani niye egalini entabeni Sodwa legali. ndilindeni phaya ndizavukela phaya egalini Yeke nenye into lithethwa. isahluko sika-28 kuMateyu wafa uKristu waliqhekeza ingcwaba ayalibaleka laa nto ebethetha kubafundi bakhe wavuka wabheka entabeni Londayo bayalele kuyo. ithi incwadi wafika entabeni naba bafundi bathe ngqwadala ithi incwadi wasikwa yimfesane kunye nakaThixo wathetha amazwi amakhulu wathi ngevesi ka-18 ngoku linikwe mna lonke igunya ezulwini nalapha ehlabathini hambani ngoko niyawuzenza abafundi zonke intlanga zenithi abakholwayo zezo ndaba nina zenibabhabhatizele egameni loyise lonyana lomoyingcwele nawugqiba nibafundise zonke izinto endinikisele umthetho ngazo wathi uba nenze ngolo hlobo mna ndiza kuba nani lide lipheliswe phakathi eli wathi ogqiba wavala wathi amen
ndithetha nangenye indlela Tshotsho gqirha kodwa ungamamela. ingxaki endinayo le ndiqale kuyo indlela lisango longena ebuthixweni Injalo. Reception. usudwane xa usumbone umntu ekhwela ngandawini kuthi loo mntu lisela Neseyange. Yohani ten. ngoku ndiqonda mandivule igeyithi John. bangena apha egeyithini Mama John. ayikho enye indawo xa uthi uthixo inkosi nomsindisi wakho Yes. ngena ngale geyithi ndithethayo Ayikho enye tata. No. ngazivula ke full party yakho le Ihangi. ungayenza leyo into hayi andizukunqanda Indlela enkutshane. ndithetha le ndiyithethayo Zembhalweni. mna iduri le ndaba iduri le ndaba ndithi ke ngoku sasintoni isizathu waphinduye sathevuke ekufeni aphinda athi mayenziwe le nkolo Ngomnqamlezo. sasintoni isizathu afe avuke athi bafundi abantu abalivule izuma babhabhatiswe siyintoni isizathu sona saloo nto Yes. xa kanti le nto yi-old fashion Into wathi kube old version. mandibuyele bagenesisi bendixele ngayo kuqala babethenza ubuye bendindivile mos bendithe umhlaba lo ufukanyelwe ngamanzi Ewe. kodwa wathi uthixo xa zawudala umntu kwanyanzeleka amanzi makawathobele ezantsi wabumba umntu nantsi indawo endiza kuyo ongayiqondiyo wena ubunjwe ngomhlaba obhabhatiziweyo Awu. ubhabhatisiwe laa mhlaba uthixo wabumba ngawo uAdam uAdam uyamyezeni engcwele into enayo uzawuphithikezwa ngusathana sephanga phakathi engcwele uzuqonda kunjalo ekukhutsheni kwabo phana efa emyezweni uthixo wabeka ikrele apha egeyithini elijikelezayo kwenzela wonke umntu ongena ngale geyithi limshunqule umzimba angangena afe ngoku ke uthixo bendivile mos uba abantu bonke bawesoneni wathi uyazidasika kube mdalile umntu Yasola. sibuyiselwa ke ngokuba umandlini ebungcweleni ngobhabhatiso Ewe. Aw. sibuyiselwa ebungcweleni Ubhabhatizo. xa ungabhabhatiswanga khawundiyeke ndiyithethele ilapha kum ethi nento umntu angabhabhatizwa noba ngathi nguyesu kunye neenyawo zakhe kodwa engazelwanga Akaziwa. ngokutsha, abukho ubungcwele Hayi bu. Hayi buko tata. Baba istatement esisithi vuma kaloku nje Uzozasa ulungisa. asiwabini simzase bonke ulungisa ngibalushoyo uyesu kristu Lumlandelani. kuyesu kristu lo utshoyo bathandekayo ngoku ndiphalaza amayeza ngoku Injalo. Hey. ndifuna uthi ndisifa ndife ndithethile laa nto uthixo wethe mandiyithethe ebantwini Andibhuquke wena nge. wayithatha awayithatha mna nadala ndizisile ebantwini kwayithiwa ndizikote ezi ndawo ndifuna uqonde okokubana le ndiyithethayo into ayingomgaqo wenkonzo endikuyo Suka- umgaqo kathixo Injalo. Ekathixo tata. athi xa thethayo maruko ngesahluko seshumi nesithandathu nevesi injalo lowo Lowo. ukholweyo Wabhabhatiswa. wabhabhatizwa wosini Wosindiswa. yathi ndawo ongakholwanga ke Ogwetywa. gwetywa Sele gutyiwe. uyakubhabhatizwa uyavela Balekile. ipati yokusindiswa komntu Aw. ipati yokusindiswa komntu azathi amadoda akwalimba izadade izamzalwane siyongena kuloo manzi
ngokomzekelo wenkosi yethu sonke yava mathandekayo ayikho enye indlela xa ndithetha ngoThixo endimele uthetha ngayo funeka ndiqale kule ndawo ewe ndingagqitha ayikho tata enye indlela nyana ke ndinixelele into mvele uYesu abafundi bakhe bambuza izinto uYesu abantu bazekesa ngento ezilapha emhlabeni abazibonayo Nayo lento wena. banombuzo othi kungani nabawo lento xa uthetha nathi uthethe ngemizekelo imizekeliso uthi ndibana anaze ndithethe ngeendaba zaphezulu zange niye ndindedwa ovela phaa funeka ndithethe ngento enizibonayo sinizazi nizoba ndithi ke mandenze umzekelo ndinguDiya mna ndingubethula ndinguGungu ndinguLarhana sisiduko sami eso umamam yayinguRhila uThangana uRhasa uZakalibomvu uBhudlinja uMbombo nantsi into endiza kuyo amandungwana nophetha kwaNciba isiko labo linye noba banzama isikwekwe engenayo bayasazi isilo abasisebenzisayo xa ndinokuthi ndingomdungwana kuzobakho indoda engena ndawo apha ekuhlaleni ezengophangela kodwa abantwana balapha ifuna isilili yokusebenza abantwana bayo izaya kumzi wasemandungwaneni kodwa indalo ndezuma yilo kokubana xa imncamisa inkwenkwe yayo ndibone sekungena iyagwena amabala amhlophe namnyama nimele wahlanganisana lapho malunga wayiphi ingqiva lo ngoba thina apha kwabhethula siyenziwe phofu kumndungwana lo mhlawumbi ngumntakamama Kumndungwana wumbi. Chokosha ngu lethi ndibasele ngohlobo kundanto kunyandaza apho ndibosakho bantwana bakaThixo umlumvutho wepetu bakhe ndathengelwa utsutsi apha etraining abefundise ndataba apha etraining abazalwane ndichaze ezi ndaba soze ndiziyeke ezi ndaba So no tools. bafana bebabini omnye ngaphambili omnye ngemva bephethe obush kodwa kugcwele apha kukho abafana basewisile nabaserhabe athi ufoke gadusho lapha enqarhuni khawume mfundisi ke ndibuza aba bantu ba ingxaxeba indawo wathi madoda ngiyathetha yathi lingaphambili siyathetha wathi nithini kwathi besithunywe kulotata masimbulala siphume Highgate sizanganene wathi ugadushe nifike inyanga ifike benawuyenza uba ebeyedwa ndithelethi ndiva kuthethwa ngolo hlobo ndaqala kulaa ndaba endiyeke kumthetha ndabheka phambili uyabona umntwana apha wakwamkhwela uloliwe ngelaa xesha lam umele undazi uba ndisenjeya and andikwazi uzifihle ezi ndaba
Andikwazi Ezo usifihla. zakho kaloku tata. Andikwazi usifihla. Ezo zakho. Madoda. Bomama iyane emlanjeni. Ayikho enye indawo tata. Mlambo. Xa thethayo uPetros nesaphuko sesithathu. Kungenxa yoko lisithi kuni ubhabhatiso lwasemlanjeni akokuhlamba kunyukunyuku bamsimba koko kukubusa iko ngesandlela esiphilileyo. Yimake mveleli ndifuna ukwehla ngoku. Ndifuna ukwehla ngoku. Ikhona ingoma endake ndayiva isithi le ntona kanene Samkile ne. intona hayi nkanga into landi baba phezulu. Hayi imake ndizayivakele ngoma niyivakele ithethe xa kwathiwa le nto nilendile lena tsikilendile nam ke ndifuna ulenda ngoku ndifuna ulenda kodwa ndifuna uza kule ndawo kuqala ndifuna uza kule ndawo ndifuna ulungisa nje into ecinci Manomoya. ndifuna ulungisa into ecinci kungenzeka sibabalizile sonke apha kodwa ndigqitha ke ngokulandaba ithi ke ngokuba njengithe lunye inye inkosi Unyukholo. lunye ukholo ikhona indawo egqitha ithi lunye Ubaptizo. one nathi le ndawo ifuna ibangula ubungene kathathu emanzini yingxaki netuntuliselo kathathu ayisayilwanga ngithethe uthixo yezakho ndiyicile zikhona moside ezirabhayo naxa kubhaliwe umbhalo vile kubhalwe phezu kwalaa nto kaloku into ebandiba manditsho yintoni bathandekayo funa undiyeka ubhabhatiso lumilisha akunza kuthetha limilisha ukufa Ufa kube kanye. uyava lumilisha ukwaluka Izakho. ayikho ke ikwekwe ndake ndave ukuthi isikwe kathathu ndingazange ndive nomntu kuthiwa ufila waphinda wavuka emveni kwe-awari waphinda wafa waphinda wavuka ayikho loo sethiwa ndifuna olubhabhatizothetha ngalo lubambe kakuhle Yes. umntu uzalwa kube kanye lo mntu ufa kube kanye noba ngabonwana kubona umntu esefe kanye qha yathi ke ngenxa ke yee-magics zabantu amane ubone andizungena ke kuleyo siyoyama kodwa kwethu andilwi andigcwaliseli mntu kodwa ndityhile indlela yomntu othi uyamthanda Yamthanda uThixo. naso qha indlela endityhilayo xa ndiyekayo ayiphelelanga ekubhaptizweni apha kuyesu Yes, vula tata. into emolatha ngokholo kwathi kaluka ngesahluko sesine Oh, 16. ngevesi eshumi enesithandathu Oh, madoda. wavakala udumo ngaye lendoda ibetha kuthi nqa kuthiwa lade lovakala nalapho ondlelwe khona Yes. kuthiwa wafika apho Ngokwesiko wangena lakhe. ngokwesiko lakhe Kwesiko lakhe. fika abantu besekhululeni Esaba. wangena ngokwesiko lakhe ukuba eme afundise ngomhla wesabatha kuthiwa wathabatha incwadi kamprofetu Isaya Ewe. wayitwabulula Ewe. wayitolika ibithetha uthini Oh. ndizame ngongoma ezinzima bathandekayo Ezibalulekileyo. ezinyanisekileyo uthixo wamzukisa uyesu kristu wamzukisa uthixo ngomhla wesixhenxe njengoba bethe nje iintsuku uthixo adala ngazo zabantandathu kwalesixhenxe zange uthixo abone nto isileleyo kwindalo yakhe kuthiwa walisikelela walingcwalisa Matthew chapter 2 ncwadi eGenesis Oh. Madoda.
andawuke ndifuna sijonge Yabe eBhayibhelini. ngoba itishara endifundisa ihistory yakwaMakhaphela eKhanya High kwela lethu laseSathi kube siganeko nedate apha ehistory nakusasa utshile ngokwazi lento ayifunayo athi uMakhaphela wena uyazi ihistory wena ndifuna wazi isiganeko wazi nedate sasesiganeko yiyo le nto ndiyigrombayo ndifuna ukholo silazi ngokwezibakala zalo Injani? bathandekayo xa ndiyekayo ncwadi zenzo zabapostile naku uPhilip uyaphuma uyawuphimisela uThixo abantu uyawushumayela Yes. uPhilip uThixo wabona inkedama yendoda engumtopiya ivele eJerusalem emthendelekweni ityhile incwadi kwakwezi ncwadi zikaIsaya uThixo wamnqanda uPhilip wajonga khakume ngezakho indlela uzihamba zona Hamba ngapha. kakuhle straight yale ndlela ithe ngqo ivele egasi apha ecaleni kwendlela uzawufika kukho indoda endifunayo endizamayo kodwa andifumani Injalo. yabalakelo uhamba laa nto laa network bendithetha ngayo ngoba le ndoda ityhile iBhayibhile but ayiphumeli ngoku inetwork ngoku seyibabini ithi incwadi wehla uPhilip wayibona nyhani inqwelo eseza ithi incwadi wafika uPhilip le ndoda ifunda wemapha ecani kwenqwelo Ayibuza. ngoba xa ngumntu kaThixo funeka ube nembeko susukugxibhuleke nje khathaseni noba ezi zinto zazi kangakanani sukugxibhuleka uThixo uza kuvulela ithuba ngazonisela le ndoda velela uzigcina ngoyithatha incwadi yenjenje ijonga uPhilip ithi incwadi wangenelela kwangoku uPhilip wathi kuyo uyazazi na Andrews Ewe. yathi le ndoda Zazinjani? zazinjani ungekho umuntu undifundisa Awu madoda. apha encokweni ayivelanga mveleni kodwa apha encokweni kuyacaca uba ibe khona indawo ethetha ngamanzi kuba kaloku bethe yiheke yongena amakholwa kodwa kuvakala isithi le ndoda setopiya Philip nangamanzi Falana. kwalani niba mna ndingabhabhatiswa wathi uPhilip uyakholwa Mayime. le ndoda ndiyakholwa mayime Mayime. inqwelo yema inqwelo yatsalwa i-handbrake behla uPhilip nale ndoda babheke emanzini Ewe. Naleni ngeminwelo. sitawuyibhabhatisa uPhilip le ndoda kuthiwa yaphuma idlobo kwenkonyane lenkomo iyavuya kuthe xibilile into kuye emhlanje exesha idlobo ayibheka phaa ibheka enqweleni uThixo wathoba umoya wakhwela uPhilip umoya wamsabulanda uPhilip ebethi uyakuya ibalulekile le nkonzo Kakhulu. ibalulekile le nkonzo yaphuma kuThixo zininzi indawo ebendinocangatha kuzo ubonakala uba uThixo lo mnye ababaninjanga inkolo inye azininzanga kodwa ke ndiyayeka ngoku ndifuna ufunda le ndawo andifuna ikoti andifuna ifunda ndawugqiba ndiyeke mveli masiye kuncwadini ndiumso zikaDavide mathathu anesithathu Amaqhinga kuza kuthethwa inyaniso amaqhinga ndithi ke ndafunda nje le ndawo yodwa khange ndifunda kokoko mos bendithetha ngoba ezi ndawo nazapha kum engqondweni
zininje eziyandithethanga iBhayibhile bazawanyaleswa funeka ihlala apha engqondweni kukho amaxesha azayo ezawuthatha le Bhayibhile ithinjwe kuthiwe kuwe khawuthethelele lo Thixo uthumi kuye kufuneka ziphuma apha ivesi injalo ungathi ndicinga ayenziwa loo nto engqondweni sokuthi ndicinga abomantya ityhili uthini uThixo sucinga ndicinga ukuthi no mayiphuma uthi umoya mandithi yakhe le nto nindiva izithulula kangaka ndithi ezinintsi zezi ndingazithethanga kuni kwangala manzi athi xa thethayo uNahum avulekile amasango abheke emlanjeni alivalwanga bathandekayo avuliwe tata alivalwanga ndithi ke ndifuna ufunda le ndawo mathatha nesithathu incwadi yendumiso zikaDavide ndifuna uqala kulaa vesi ye-9 ngokuba wathetha kwabakho nguThixo lo wawisa umthetho yena kwema uyehova ulitshitshisile icebo lentlanga uzalele iingcinga zezizwe icebo likaYehova limi ngonaphakade cebo lentlanga ide bantu amandithethe loo nto zininzi iindlela zothetha ngoThixo maninzi amacetywa azanywayo akukhupha kweli cebo lilungileyo akukhupha kweli cebo nditha ngokuthi phaa enkonzweni mlumkele umntu ongutshomi kuwe umbona ngutshomi nyhani kodwa akadeza enkonzweni lo mntu wonqena ukuxelela inyani uba yena akhothi mdibanisa noThixo akafuni utsho kuwe ngoba akafuni uluza wena kodwa eyona njongo yakhe yobana wena suka kuThixo uye kule ndawo akuyo into nayo by style akazuyithetha loo nto kodwa izimbo zakhe zezi zikukhupha kuThixo zikufaka kule line yakhe ndithi ke manitsho amacebo alapha ehlabathini jikelele ekususa kweli likaThixo uthi kuThixo uzalele tu iingcinga zentlanga necebo lentlanga utshitshisile ngoba kaloku uThixo waba necebo lakhe injalo waba necebo lakhe uThixo awalimisayo ngenxa engaphambili hey bathandekayo mveleni ndicela uyeke nazi indawo zisithitha ngeke ndiyeke uthetha bathandekayo ke mandibulele torho ebulelwa ngumntu ngoku ndithethayo khange ndive nomntu osinekileyo anyway khandimbone umntu osinekileyo khange ndive mntu umbombozelayo into ethetha ukuthi le nto ndithetha isamanyelo noba omnye icebo ndithetha ngalo bengekangeni kulo kodwa salifuna ulivisisisa kakuhle le nto ndithethayo uzawumathi philo mntu nayo ndithetha ngolo hlobo ke bathandekayo uyawuthi uphuma umphefumlo ndithetha ngolu hlobo ndizawuba nale ndawo ithi ke ndiyahamba apha e-Unit B ndizapha ndizokha amanzi kuba phaa kuthi ngaphezulu ekhayelitsha sikabi namanzi torho nali ibhoksana lam lemoto limi phaa wawundithi tshe noba ungandimisa ndinangxaki ubuze laa nto ndandithetha ndisatshona wabatsho omnye umfana kwaBhengu wakwamantyi ohlala kwezandla loomatshapho wathi mfundisi usathetha laa nto uthi bonke abantu bababhaptizwe ngathi mantyi uba ukabhabhatizwa uzidlela indlala wena awaziwa xa unothi qithi ngoku kuzawuxela abantu abathetha ngawo bengakwazi awurejisterishwanga nguThixo awaziwa tata Thixo akazukwazi bendisondeza kirejista ebantwini uzokwaziwa nikanomveleli indawo yakhe khanithi kodwa ke uyabizwa negama lakho silibhala umveleli athatha indawo izane igama lakho silibhale igama lakho izane igama lakho silibhale
Izane kamala kosili pale, ikamala izane kamala kosili pale, ikamala izane kamala kosili pale, izane kamala kosili pale. Ugqityiwe kakuhle. Cwadi kaMariko xa iqalayo kwisahluko sokuqala nevesi ithi ukuqaleka kwayivangeli Eweni. kaYesu Kristu inendlela eqalwa ngayo. Ithi kwaye kuyohane ebhaptiza entlanga ebhaptiza ubhaptizo Oh. ukuze kuqolelwe isono. Yes. Akungenwa nje phakathi evangelini. Ukuqaleka kwayo ivangeli kaYesu Kristu kunyana kaThixo. Yes. Ithi njengoko kubhalwe eprofethini. Yabona mna ndithuma umthunywa wam phambi kwakho oyakuyilungisa indlela yakho phambi kwakho. Ithi lizilodandulukayo entlango lithi ulungiseni umenzi wenkosi zityele nezeli indlela zakho. Ithi kwaye kuyohane ebhaptiza entlango evakalisa ubhaptizo lenguquko ukuze baxolelwe abantu izono. Yes. That's most dangerous part about Kanekos. Yes. Ukuze uxolelwe izono. Kuba yenzekanga lento zithini izono. Ukulindile lo. Hayi man ndibuza lento. Ukuze uxolelwe ntoni? Izono. Kuba yenzekanga lento Sekulindile. Xolelwanga nje. Ndizamile ethi bethuna. Sigqibile ke inkonzo. Ya lo tata siyabulela ngokuba kuba ngumsebenzi uganeleke ngolo. Wanceda tata umjikela. Besawubhoso. Umjikelo lo. Nangoku ndithela nawe ndizoshumayela apha. Sixoxele abantu siyihoya le mpilo ixelayo. Ndithi apha efowunini xa ndithethayo ndithi hey bendizawushumayela ngokwamthanda amandikhorayo. Nengulivile izulu lam liyakrweqa. Ndithi ke apha ekuthetheni kwanaye ndithi soyithatha ke le bhola mfowethu ikhabela apha esifubeni kuwe. Athi yena hayi ndavuya umfakathi kulibekile ke ilizwi likaThixo. Yes. Yabona ke into endifuna ukuxela yona ke mhlawumbi lo muntu ushumayela phambi kwakho ngokugqibela phambi kobusuku. Ngomnyaka kufaka kumka
intshumayelo yethu ayokuhombisa umsebenzi. Sizingelela uThixo abantwana bakaThixo. Yes. Sizingelela uThixo abantwana bakabani? BakaThixo. Asizakaza uhombisa umsebenzi. Ngomnye uthi inkange intshumayelo khange bekho, kanti intshumayelo khange uyiwena oyihoya. Into abangasishumayele yintoni? Ayingomntu ogqikelela lo kungcwatsho. Njengoba ke ndathi kuwe, mhlawumbi lo tata ushumayela umntu phambi kwakho okokugqibela, akuye kuye kumntu uyawushumayela phambi kwakho. Into ethi ke le nto, thabatha isigqibo ngenxa yobomi bakho. Yes. Thabatha isigqibo. Ngenxa akho mntu nozathi noba ndifile athi ugqirha enqanda, angavumi ukunqandwa, unesizathu. Unenhlungu nguwe nam okokuba maside siguquke. Kodwa soyiqhelile le nto. Uthi ubuze uba ndishiye nami inkonzo, ubani ozawufakaza ngam? Umsebenzi yomfakazi. Ungazuyibona nje. Ebethuna, ayingaqesha amatshijolo ngexesha leTestamente endala. Nabenzi besijwili. Abeqesha amatshijolo nabenzi besijwili. Awunawuthi uthi ngenxa yento yoba akho mntu uzawuthetha ngawe, uthi anawuqala into entsha sendingaka. Ndingathini ubuyele esizalweni sona? Awu. Inene. Uba nithakane ezalwe ngamazwi Umoya. andisayi kubona ubukumkani bamazwi. Ilizwi lam lokugqibela. Inene uba nithakane ezalwe ngamazwi nangumoya, andisayi kubona ubukumkani bamazwi. Asifundi ushumayela, umdala ashumayela nalona. Sashumayela singamakhwele. Sashumayela singamakhwele. Uyazi into esake saphansi uyenza loo nto, sake sayicela umhlophe ushiyayela inkonzo. Ke sokukhangela uba yintoni babambezela abantu kwezi nkonzo. Saxa siyixoxana sasihleze singabuyi. Kodwa sasiyincokola sonke singamakhwenza esikolweni. Ndibuza yintoni le nto singake siqhawukane senjinje. Omnye ungena kwenye inkonzo, sifuna ukushesha phansi. Underground. Sikhangela uba imosharha iphi. Imosharha iphi. Sayixoxa le nto ebusuku sathi, mhlawumbi le nto isike isigubungele kuloo ndawo sabe sikuyo singasabuya sayiyeka kodwa. Sayiyeka sigcinwe nguThixo nako. Masiphakameni ke samkele ufresh. Yes. Ngithandela la nto uba kanti sisamhlonipha uThixo. Siphakame samkele ufresh. Masibhalele amehlo. Lo nako usibisa phambi kobuso bakhe. Singumsebenzi ocuthekileyo nganakusoleka. Uyeke makubeke uzuko ukubonga amandla ngoku ide bengenaphakade. Amen. Masikhophe lo ndawo